Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Валери Бганба дҟаҵоуп атәыла аԥыза-министрс. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Азакәан инақәыршәаны, аԥыза-министр ажәалагалақәа ҟаиҵароуп Аԥсны аминистрцәа реилазаареи аструктуреи рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз Арвелод Кәыпраа изкыз иаарту алекциа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҭоурыхдырҩы Арвелод Кәыпраа жьҭаара 14 рзы ихыҵраны дыҟан 95 шықәса, аха мышқәак раԥхьа иара идунеи иԥсахит. Аԥснытәи АССР акультуреи ақыҭанхамҩатә проблемақәеи рҭоурых, аԥсуаа рытрадициатә культура азҵаарақәа ирызкыз, хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа знапы иҵыҵыз Арвелод Кәыпраа изкны алекциа амҩаԥгара аамҭақәак раԥхьа иаԥшьыргахьан, аха уи иара дзахьымӡеит. Иаарту алекциақәа аҭоурыхтә факультет аҿы ирласны имҩаԥаҳгоит. Уажәааигәа имҩаԥган Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа изкны, Анчабаӡе изкны. Убас мызкы аԥхьа ус ишьҭаҳхит Арвелод Ерасҭ-иԥа изкны алекциа амҩаԥгара. Арвелод Ерасҭ-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа аҭоурых, аԥсуа ҭоурых аԥхьара иалагаз дреиуоуп. Анчабаӡе, Зураб Анчабаӡе, Георги Алықьса-иԥа Ӡиӡариа инеивагыланы. Ауниверситет аҿы аус иуан даараӡа краамҭа. Иазгәасҭар сҭаху, 10 шықәса инарҳаны еиҳабыс даман аԥсуа ҭоурых акафедра. Арвелод Ерасҭ-иԥа илекциақәа даараӡа аинтерес аҵан имҩаԥигон. Иаарту алекциаҿы аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Валери Бигәаа дырзааҭгылеит Арвелод Кәыпраа иԥсҭазаареи иусумҭақәеи. Апрофессор идыррақәеи иԥышәеи рымеидахьан акымкәа абиԥарақәа. Иара иусумҭақәа лагала дуны иҟалеит аԥсуа ҭҵаарадырраҿы. Ушёл от нас профессор Абхазского государственного университета, сеявший в нём знания, интеллект, одновременно воспитывавший у молодого поколения лучшие черты национальных и общечеловеческих ценностей, знатоком и носителем которых был он сам. Он оставил ещё более весомое наследие историческому абхазоведению: сотни научных исследований, выполненных на базе подлинного архивного материала и личного профессионализма. Всю свою сознательную жизнь Арвелод Ерастович Куправа сеял добро, любовь к ближнему человеку и всей окружающей природе. И самое главное, он сеял аԥсуа ламыс, высшую человеческую ценность наших больших предков. Аҭоурыхдырҩы изкыз алекциа иазыӡырҩуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудентцәа. Алекциа ахыркәшамҭаз уи иалахәыз аҭоурыхдырҩы изанааҭ алызхыз аҿар рахь ихы нарханы Арвелод Кәыпраа иԥа Ҭенгиз Кәыпраа иазгәеиҭеит аҭоурыхҭҵааҩцәа рзы акыр ишыхадоу ҳтәыла аҭоурых адырра, уи аҿы злагала дуу аҭоурыхдырҩцәа русумҭақәа рыԥхьара. Сегодня вы услышали очень много фамилий, кто был у истоков абхазской исторической науки. Сейчас вы молодые совершенно ещё, не представляете, какие вызовы перед вами стоят, но вы в первую очередь должны эти труды, конечно, изучать. Это вот первая ваша задача. Вторая ваша задача — это двигать дальше. Но чтобы достойно двигать науку и вообще историю, нужно быть очень образованным человеком. Вы должны это всё понимать, следующему поколению всё это передать, чтобы не было искажений и чтобы та история, которая у нас есть, она дальше не искажалась и продвигалась. Арвелод Кәыпраа диит жьҭаара 14 1924 шықәса рзы Река ақыҭан. Иналукааша аԥсуа ҵарауаҩ, арҵаҩы, аҭҵаарадырраҿы илагала ахәашьара уадаҩуп. Иара инапы иҵыҵит 450 инарзынаԥшуа аусумҭақәа. Арвелод Кәыпраа Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәа русзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Аҭоурыхдырҩы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәҳаахәҭра ааглыхратә палатаҿы имҩаԥысит уи ахада Ҭамила Мерсхәлааԥҳаи Ҭырқәтәылатәи аделегациеи реиԥылара. Аделегациа ахадара азиуеит Ҭахьи Узбен Леи-иԥа, Анкара ақалақь аиҩызара аклуб аиҳабы. Аиҩызара аклуб ари икоммерциатәым еиҿкаароуп. Уи иалахәуп Ҭырқәтәыла инхо абизнесуааи ачынуааи Кавказаа рхылҵшьҭрақәа. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны иалацәажәан Аԥсни Ҭырқәтәылеи рыбжьара ахәҳаахәҭра аекономикатә еизыҟазаашьақәа анаҩстәи рыҿиареи, иара убас ҩганктәи русеицуреи рызҵаарақәа. Жьҭаара 14 рзы ақьырсианцәа иазгәарҭоит ицқьаӡоу Анцәа Иан Лыхқәыршә амшныҳәа. Есышықәса ари аҽны Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҟны аныҳәа ду азгәарҭоит. Агәырӷьаратә маҵзура мҩаԥигон Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Уи иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Иахьатәи аныҳәа иҷыдоу ныҳәоуп, аныҳәатә маҵзура зхы алазырхәыз ауаа рацәан. Ҳазшаз иашьапкуан аамҭа бзиа ҟаларц, рҭаацәарақәа рҿы аиҵыҵра, аизҳара рымазарц. Ақьырсиан иашахаҵара аԥҟарақәа ныҟәызго рҽазыҟарҵоит, иҷгоит, ауахәамаҟны ицо амаҵзурақәа ирҭаауеит, рыгәнаҳарақәа ирыхьхәуеит. Жәҩан аҟынтә иаҳхылаԥшуа, ҳзыхьчо илныҳәоуп рҳәон ақьырсианцәа. Ауахәама иҭаауан рхәыҷқәа рыманы, имаҷмызт ашәҭшьаҵәрақәа зкызгьы. Сегодня очень большой, великий праздник для христианина. И я считаю, что на сегодняшний день каждый христианин должен прийти и поклониться Матери Божией и всем святым. Хочу пожелать народу Абхазии покрова Божией Матери во благо всем, во спасение, во здравие, во всякое благополучие небесное и земное. Покров — это великий праздник наш. Вот, Божья Матерь распростёрла над народом по преданию покров свой, и народ устоял, победил, выжил тогда, когда это было. Анан Мариа лыхқәыршә ныҳәа ақьырсианцәа рзы иналукааша ныҳәоуп. 110 шықәса рзы Константинополь аӷацәа акәшаны иантәаз аамҭазы, мҽышак азы ауахәамаҿы ауаа еизаны Анцәа иҳәон. Убри аамҭазы ажәҩан аҟынтәи дылбааит дрыцхраарц ицқьаӡоу Анцәа иан. Ауахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәоз лыхқәыршә рхалыршәит, иара убри алагьы ақьырсиан динхаҵацәа лыхьчеит, иагьеиқәлырхеит. Убри инаркны иахьа уажәраанӡа ацқьа Мариа илымҵаныҳәоит ари амш аҽны. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан иазгәеиҭеит, ицқьаӡоу Анцәа иан лылаԥш ажәлар еснагь ишырху. Дзусҭазаалакгьы, дахьыҟазаалакгьы ажәларқәа еилыхны илымаӡам. Ажәларқәа зегьы заҳа дара, лара ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз лоуп. Агәнаҳара ианақәшәалакгьы, ашьарҭа ианҭагылалакгьы, лара илылшо ала ирыцҳашьа, ииашоу ауаа хылҩоит. Еиҳаракгьы ари аҽны ауахәамақәа ирҭаауа ауаа аӷацәа рҟынтәи аԥсадгьыл аиқәырхаразы ацқьа Мариа илыҳәоит. Дениза Гергиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц хадара ззиуаз аделегациа алахәын Краснодар имҩаԥысуа зымҽхак ҭбаау арҵаратә-туристтә фестиваль. Иара еиҿыркааит Краснодартәи атәылаҿацә аҵареи аҭҵаарадырреи аҿартә политикеи рминистрреи акурортқәеи атуризми аолимпиатә ҭынхеи рминистрреи. Убри инаҷыданы афестиваль мҩаԥысуан Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа рыцхраарала. Асҭамыр Барцыц иажәақәа рыла, ас еиԥш зымҽхак ҭбаау афорум ари Аԥсны туристтә тәыланы ацәыргаразы, аԥышәеимдаразы алшара бзиоуп. Аминистр ихаҭыԥуаҩ излеиҳәаз ала, афестиваль уи иалахәыз ирзеиҿнакааит еиуеиԥшым аиҿцәажәаратә ҭыԥқәа рацәаны. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра азун атуристтә усхк аҿы аус зуаз рзанааҭтә дырра аизырҳара иадҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәара. Ҭагалан аԥшшәқәа 2019 ҳәа хьӡыс изаураны иҟоу афбатәи жәларбжьаратәи арт-пленер аусура иалагоит жьҭаарамза 17 рзы. Иара ахацыркхоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аконференциа амҩаԥгарала. Анаҩс аҭыԥ ԥшӡаррақәа рҟны арт-пленер еиҿкаахоит. Уи иаҭаараны иҟоуп иеиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи асахьаҭыхыҩцәа. Афбатәи арт-пленер амҩаԥгашьа, насгьы уи хықәкыс иамоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Новосибирск, Пермь, Санкт-Петербург, Москва, Нхыҵ Кавказ, Краснодар, Израиль уҳәа атәылақәа рҟынтәи апрофессионалтә ԥсахьаҭыхыҩцәа злахәу жәларбжьаратәи арт-пленер аусура иалагоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Иара ахацыркхоит жьҭаарамза 17 асааҭ 12 рзы аҭҵаарадырратә практикатә конференциала. Аҵарауаа рықәгылараҿы ирзааҭгылахоит аҟазара иадҳәалоу еиуеиԥшым атемақәа. Астудентцәа рзыҳәан даара акраҵанакуеит урҭ реиԥш иҟоу алекциақәа рыԥхьара, ҩба, иаауа асасцәагьы ирбоит, ираҳауеит ҳара ҳмилаҭ культура, ҳмилаҭ ҟазара, ҳмилаҭ культура зегьы ааидкыланы иуҳәозар ашьақәгылашьа шыҟалаз, абызшәа, аҭоурых зҳәаз еиԥш ирыдҳәаланы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы апленер хықәкыс иамоу аҵараиурҭа ацхыраара, апрофессионалцәа абра иааины амастер-классқәа ирыԥхьоит, аҳауаҿы аус ахьаҳуа аԥсабараҿы уа хазы амастер-классқәа мҩаԥыргоит. Абарҭ астудентцәа аҵара зҵо рыцхыраара азыҳәаноуп. Насгьы аԥышәеимдара, ахаангьы имыцхәӡам, шәара ижәдыруеит, Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа дуқәа ара ирацәаҩны иаахьеит, сынтәагьы иаауеит иҿыцу. 17-ҩык ауаа ҳарзыԥшуп. Аконференциа ашьҭахь аҳҭнықалақь аҿы асасцәа аныҟәарақәа рзеиҿкаахоит, ирҭаараны иҟоуп аҭыԥ ԥшӡарақәа. Анаҩс арт-пленер ахаҭа хацыркхоит Афон Ҿыц ақалақь аҟны. Уи алахәхоит аҟазара аҟәша астудентцәеи аҭыԥантәи сахьаҭыхыҩцәеи асасцәеи. Аҩбатәи амш азы аӡиа Риҵаҟа идәықәлоит. Мрагыларатәи аганахь Мықәтәи ауахәама ҳаҭааран ҳаҟоуп, ҵыԥх ҳаҟан Бедиа. Убыс аҭоурых ҭыԥқәа ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳархьӡаны иҭаҳхуеит. Амза 17 азы иааҳартуеит, ишысҳәаз еиԥш, амза 24 октиабр азыҳәан аихшьала цәыргақәҵа ҟалоит. Сгәы иаанагоит, усҟаны иаҳбап абри русура аихшьала иаҳнаҭаз алҵшәақәа. Раԥхьаӡа арт-пленер Аԥсны ицәырҵит 2013 шықәсазы. Апроект аԥҵаҩцәас иҟалеит ауниверситет аҟазарақәа рыҟәшеи жәларбжьаратәи сахьаҭыхыҩцәа рхеидкыла Аԥсны арти аҳәынҭқарратә милаҭтә галереиеи рхаҭарнакцәа. Афбатәи арт-пленер хдыркәшоит Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргарала. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҟны аамз раԥхьа иаԥҵан ахәыҷтәы театртә студиа. Астудиа ааӡамҭацәа 17-ҩык ари аамҭа иалагӡаны ирзеиҿкаан еиуеиԥшым адисциплинақәа дырҵара, актиортә ҟазара, апластика уҳәа егьырҭгьы. Иахьа уажәраанӡа астудиа ааӡамҭацәа иқәдыргылоз аспектакльқәа рҭаацәа мацара ракәын издырбоз, аха анаҩс иӡбан ахәыҷқәа рҟазара егьырҭ ахәаԥшцәагьы рыдгалара. Аспектакль «Муха Цокотуха» ықәыргылан жьҭаарамза 12 рзы. Ахәаԥшцәа изларгәаԥхаз ала, иӡбан аиҭарбара мҩаԥгазарц жьҭаарамза 19 рзы. Ари ахәыҷқәа зегьы инеизеиԥшны арольқәа рыҭара азыҳәан мак иуадаҩуп, ус иҟоу апиесақәа ыҟаӡам, убри аҟынтәи сара иалысхит аспектакль «Муха Цокотуха». Иара зегьы ирдыруеит изакәу, аха ҳара маҷк афантазиа аҵаҵаны иҟаҳҵеит, абри аҩны аҩныҵҟа аиҩызареи, ашәареи, агәаӷьреи ахьыҟоу, иахьаадырԥшыша, ирҵаз зегьы-зегьы убраҟа иналаҵаны, абри актиор ҟазара убраҟа ишаадырԥшыша, избанзар, аҟазшьақәа рацәоуп, ахарактерқәа рацәоуп, уа иҟоуп абжы, уа иҟоуп акәыбры, уа иҟоуп амҵ, ишәдыруеит, нас уа еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа дара иахьынӡарылшоз иаадырԥшит, абас командак аҳасабала аус дҳарурц азыҳәан абас хықәкыс убри акәын иҳамаз. Иҳарыхәмарырц зегьы инеизеиԥшны, аӡәы далкаан акәымкәа, абас зегьы инеизеиԥшны ауаа ирбаратәы. Аҟәа ихыркәшоуп аинвалидцәа, ампутантцәа рыбжьара ашьапылампыл маҷ азы жәларбжьаратәи атурнир. Зынӡа аицлабрақәа ирылахәын Аԥсни Даӷьсҭани Чечентәылеи Узбекистани Барнаули Кемерови рҟынтәи ф-командак. Актәи аҭыԥ ааникылеит Узбекистантәи акоманда, аҩбатәи аҭыԥ Аԥснытәи акоманда, ахԥатәи Даӷьсҭанаа. Атурнир иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Чечентәылатәи Исмаил Марцханов, ахьчаҩ Узбекистанынтәи Умид Сираждинов, ажәылаҩ Даӷьсҭанынтәи ашьапылампыл асҩы Марат Старчак. Иреиӷьу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаан убасгьы Денис Макейкин, Барнаулынтәи Роман Матиашов, Аԥснынтәи Константин Остапенко, Кемеровонынтәи Џьамил Шукуров, Узбекистанынтәи Альдибир Расул, Даӷьсҭанынтәи. Аԥсуа пкьаҭ асҩы Ален Аҩӡба далахәуп жьҭаарамза 12 инаркны 20-нӡа Москва имҩаԥысуа 30-тәи аиубилеитә жәларбжьаратәи апкьаҭтә турнир Кремль ахраҿы. Абри атәы аарыцҳауеит Аԥсны абҩарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟнытә. Ален Аҩӡба апкьаҭ асҩы Алибек Качмазов диԥылоит жьҭаарамза 15 рзы. Уаҟа аиааира зго диԥылоит Шанхаи имҩаԥысуаз атурнир аҿы аԥхьахә згаз Даниил Медведев. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 10-15, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.